Jroh Teungku Bio, terima kasih tiga tu. Jadi ke rakan-rakan meumandum nyang hana lom jeulaih, supaya bèk salah faham teuk. Nyoe peue-peue nyang lôn peubuet nakeuh meumandum untuk perjuangan Aceh Merdeka. Meunyoe lôn bi dukungan keu Syekhi, nakeuh lôn bi dukungan keu gobnyan, meunyoe gobnyan geupeubuet buet perjuangan Aceh Merdeka. Meunyoe hana geupeubuet buet perjuangan Aceh Merdeka, lôn han lôn bi dukungan keu gobnyan. Meunan cit, meunyoe gobnyan geuhina wali, geuhina perjuangan Aceh Merdeka, lôn ilèe nyang dong dikeue untuk lôn lawan gobnyan. Jadi uroe nyoe, gobnyan meusti geupeuleumah bak geutanyoe, supaya gobnyan beujeuet geupeuleumah bak geutanyoe nyang bahwa gobnyan, kiban peugah, beujeuet geupeugah perjuangan Aceh Merdeka di sinan di nanggroe. Jadi uroe nyoe geutanyoe peureulèe ureueng di dalam nanggroe di sinan beuna nyang peubuet-buet barangkasoe jeuet ateueh nan perjuangan Aceh Merdeka. Ya, jadi sabe-sabe tapeugah, meunyoe hana neupeubuet sapeue di dalam nanggroe di sinan, geutanyoe han keumah tapeubuet-buet di sinoe di luwa nanggroe. Jadi nyoe ka meuploh-ploh thon nyoe ka kan, hana meusidroe ureueng pih nyang deuh takalon nyang beuhe jak ya peubuet-buet di dalam nanggroe sinan, kan meusti deungon cara tamuprang deungon budé mantong. Le that peukara, le that peukara nyang jeuet tapeubuet di sinan di dalam nanggroe. Jadi uroe nyoe meusti sama-sama taseumike dalam peukara nyan. Jadi nyang keu lagèe lôn peugah, han sép di luwa nanggroe mantong jak peugah diplomasi, meunyoe ureueng droeneuh hana tapeubuet di dalam nanggroe. Jadi nyan sebab nyan lôn peugah, soe-soe nyang na keumampuan di dalam nanggroe ateueh nan peubuet-buet perjuangan Aceh Merdeka, lôn dan lôn kira rakan-rakan laén di sinoe di luwa nanggroe pih teutap bi dukungan keu ureueng nyan. Lagèe nyan dari lôn bacut. Kiban tabi dukungan sedangkan gobnyan geubantah ASNLF boikot pemilu baroesa, geujak piléh 02. Kiban cara tabi dukungan keu ureueng lagèe nyan, Teungku Fajri? Nah, Teungku Bio. Lôn tamong han lé lam komal gobnyan. Gobnyan pih ka lôn hapus moderator bak live streaming nyoe. Hana lôn ngui lé gobnyan. Na gobnyan pat di miyueb. Nyang meukeusud lôn peugah, kon keu gobnyan mantong, keu ureueng laén banmandum, soe-soe nyang tem peubuet-buet perjuangan Aceh Merdeka di sinan di lam nanggroe, lôn bi dukungan keu ureueng nyan mandum. Lagèe nyan. Jadi meunyoe na Teungku Syeki, jeuet cit neupiek Teungku Syeki keunoe supaya leubeh mudah lom. Hana teumpat Teungku Syeki inoe bak room lôn. Lakèe meu'ah. Tapi ban lôn kalon droeneuh ban lheueh neupeugah haba ngon gobnyan mantong padum-padum minggu nyang ka likot dalam koma cit Teungku Bio kan. Hana lé teumpat uroe nyoe gobnyan inoe. Ka lôn blok gobnyan. Meunoe Teungku Fajri kan. Nyan nyang lagèe droeneuh peugah nyoe nyan ka lheueh tanyoe lakukan bacut-bacut. Mungkin Bang Nyadin na, droeneuh na meuhubungan Nyadin dan segala macam. Na lôn-lôn di sinan. Mungkin droeneuh gohlom na lôn, gohlom lôn peugah haba ngon droeneuh masalah watèe saat neukirém video baroesa ngon mahasiswa nyang di Geumpang cit, nyan na lôn cit. Nyoe ka lheueh kamoe lakukan. Nah, jadi di dalam, di lapangan tetap harus na aksi. Nyan ka beutôi Teungku Fajri. Nyan seumeurangkasoe mandum peugah droe ureueng Aceh Merdeka. Mandum pelaku ata nyan. Mandum soe nyang hana peugah, nyang hana peugah lawan ka jeuet keu lawang nyoe. Tapi ada orang-orang walaupun dia bilang tapi tidak, tanyoe bèk tarespon sabab ka tatu'oh. Nah, kamoe akan melakukan ata lagèe droeneuh peugah, bacut-bacut, riak-riak di dalam. Nyoe kon na lôn kamoe kirém sabe video tentang aksi-aksi nyang na di dalam. Ha, jadi bèk goyang droe deuh, di saat dipeugah droe ureueng nyang na peugah aksi di dalam, cuman hanya semangat sandiwara. Jadi seolah-olah ateueh nan ureueng nyang peubuet Aceh Merdeka tetap mendukung. Ha, nyan sebenarnya hanya si harus dipilah-pilah Teungku Fajri. Kadang-kadang juga peubuet ada misi tertentu, tetap peugah Aceh Merdeka. Ha, jadi nyan hal-hal nyang lagèe nyan mungkin jeuet koordinasi ngon Teungku Hanif atau ureueng laén tentang nyang tapeugah sosok meunoe. Terima kasih Teungku Fajri. Lôn kalon Syeki na cuba peubloe nan Abi Lam Pisang. Sehingga peulahé Mujahidin Aceh dan bla bla bla. Nyan hana that lôn fokus ka. Jadi lôn kalon nan mungkin han ék ba nan Nabi, han ék pajoh, ka han ék ilap lé ureueng Aceh. Jadi cuba ba nan Teungku Hanif. Teungku Hanif trang geupeugah malam nyan. Meunyoe meubalek paki, oke, jadi hase lé. Nyang geuhue lah Teungku Fajri keunan. Nyang meunan. Jadi keuneuk peugah di sinoe nakeuh meunyoe jeuet tanyoe tapeupisah droe teuh ngon ureueng lagèe-lagèe nyan. Beureukan Syeki nyan moderator inoe bak room lôn. Dan nyoe ka lôn cabut moderator gobnyan, hanjeuet keu moderator lé. Tapi lôn bi sukan bèk jeuet keu typing. Nyang lôn blok meudeh hana, gobnyan peureulèe cit deungoe. Hai poto gobnyan kan, poto syedara gobnyan saboh geureupôh taseupie lom pat mandum kan. Mulai misionaris Pancasila sampai misionaris nyang ubit-ubit tapeuék keunoe mandum tapeutrang bansa Aceh. Bahwa cara keureuja Aceh Merdeka kon lagèe nyang ka geupeutrang lé ureueng nyan mandum. Gèt Teungku Agam na watèe, silakan lôn peujok mic bak droeneuh nyang mulia, watèe dan teumpat lôn tuan, silakan. Gèt, terima kasih. Na deuh su lôn? Deuh nyang mulia. Deuh, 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 Teungku Agam. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lôn peusingkat mukadimah nyoe, mungkin mandum ureueng ka leulah deungon berbagai propaganda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe syukur alhamdulillah keu Po Ilahi Rabbi nyang ka geubri umu panyang geutanyoe beureukoh. Peue nyang tapeugah nyoe beumeumandum tapuwoe bak Allah, beubeutôi-beutôi kareuna Allah, maka geutanyoe meusapat lam dunia maya nyoe, insya Allah. Seulaweuet keu Nabi serta keluarga dan al sahabat Khulafaur Rasyidin. Meunan cit doa geutanyoe bèk putôh-putôh keu pahlawan para syuhada geutanyoe nyang ka lheueh geujok darah nyawöng deungon sukarela dan ikhlas keu buet nyang cukup mulia nyoe, na kheueh peugisa daulat Allah di ateueh bumoe Aceh nyan, sehingga geutanyoe bèk jeuet keu aneuk nyang murka dan durjana gitu. Sigoe sapo lôn lakèe bak ureueng droeneuh supaya beureukoh dan meuteumé pahala syahid, pahala syurga keu para syuhada geutanyoe lam até ureueng droeneuh maséng-maséng. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah wa ala alihi washabihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahmat, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia Teungku Bio selaku ureueng po rumoh. Gurèe geutanyoe adoe lôn Teungku Fajri nyang mulia, dan rakan-rakan laén gurèe lôn cit meumandum. Nyang ulôn peumulia pat mantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya nyoe. Seumoga bèk tupèh jaroe gaki dan geutanyoe nyoe beubeurkah watèe tapeugah haba, sehingga deuh takalon teuh nyang peucundang, teuh peujuang nyang murni. Maka ulôn sabe lôn bi penerangan tentang hakikat dan prinsip perjuangan. Karena di dalam prinsip perjuangan nyoe jih hana toleransi ngon cuak, hana toleransi ngon penjajah, hana toleransi ngon ureueng-ureueng nyang peukong bijéh blah di laôt. Karena meunyoe tanyoe na toleransi, di sinoe hana prinsip perjuangan. Karena na lhèe boh faktor di dalam perjuangan nyoe nyang peureulèe geutanyoe mat, nyoe ileumèe seubeutôi jih. Maka geutanyoe bèk sempat lagèe ureueng ék peusawat. Autopilot ka na, tetapi hana tagunakan lé geutanyoe. Akhé jih kapai hana itreun bak landasan atau peukheun lapangan terbang nyang tatuju. Karena geutanyoe hana tagunakan pilot, peukheun autopilot ikheun. Nyan meunyoe bak Boeing 747, tapi meunyoe bak Airbus, ijih na sistem manual. Sistem manual nyang dipakai ketika autopilot jih rusak. Beda dengan Boeing nyang buatan Amerika. Nyoe khusus keu para peujuang nyang beutôi-beutôi peujuang mukmin sejati. Sehingga geutanyoe bèk terkecoh dengan berbagai propaganda. Karena maka lôn peugah sabe, di Aceh nyan bèk lé tingkat ureueng biasa. Meuhuda mantong nyan Himpunan Ulama Dayah Aceh. 382 boh dayah nyang dikontrol lé Indonesia. Soe peugah kon teungku dan ulama? Jelas kan? Meunyoe ureueng awam geupike nyan teungku dan ulama. Peulom MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh, nyang ipeugét lé Peureté Wali Nanggroe KPA PA. Lôn ulang-ulang ata nyoe, lôn hana lôn peugah keu sidroe ureueng. Maka prinsip perjuangan nyoe penting, lagèe persis Sapta Marga nyang dipeuaphai bak TNI. Sumpah Prajurit nyang dipaphai bak TNI. Pakon awaknyan item maté? Seakan-akan manusia nyan ka jeuet keu robot. Nah, teupeue pakon? Karena brainstorming, brainwash. Dirah utak. Meunyoe utak geutanyoe nyoe ka beutôi-beutôi peujuang, geutanyoe hana toleransi ngon cuak. Hana toleransi ngon peungikut sipa-i nyan, karena awaknyan na prinsip perjuangan droe cit, maka ipeugah NKRI harga mati. Meunyoe geutanyoe, perjuangan Aceh adalah harga nyawöng. Kon maté. Karena awaknyan maté boh pi maté kan. Maté siblah badan pi maté kan. Tapi meunyoe ka maté nyawöng nyan mandum. Roh ngon jasad pih hana udeb lé. Perjuangan Aceh adalah harga nyawöng. Nyoe prinsip. Setelah na prinsip perjuangan, disertai dengan itikeuet geutanyoe tameusumpah tapeujok droe teuh bak Allah, istiqamah. Ketika ureuëng istiqamah nyan hana kong, ancolah perjuangan. Barangkasoe jeuet. Lôn hana lôn peugah keu sidroe-droe ureuëng. Maka istiqamah nyoe penting, maka semboyan lôn, lôn kheun sabe, tetap semangat dan istiqamah. Peue makna nyan? Jiôh that. Tetap semangat arti jih semangat fi sabilillah. Nyan peurintah Allah, watée tapeujak geukheun jihad. Watée habéh umu teuh lam prang geukheun syahid. Nyan geukheun semangat. Iduek bak ureuëng beutôi-beutôi nyang memiliki prinsip bunoe. Nyang istiqamah arti jih taseurahkan diri, takab igoe tapeujok droe bak Allah Taala. Kon bak manusia. Bék terkecoh dengan berbagai propaganda. Peulom nyoe kon deuh nyoe secara visual jih keunoe. Secara foto empat. Nyang blah wie nyoe taeu bak video nyoe, nyan Teungku Pancasila. Nyang blah uneuen geukheun bagian daripada milisi yang disiapkan menjadi cuak. Bahkan ya ada peugah nyan. Hana peureulée ya nyoe, maka peureulée istiqamah kan, peureulée prinsip. Phon prinsip. Hah? Prinsip nyan bahasa gob tu deh ji. Bahasa geutanyoe nyan, hai, kamu, kon kamu mat bah nai ka. Maka geupeugah lé wali, dong beugok beuklong lagée teupula. Peue makna? Nyan prinsip. Maka ilôn sabe lôn peugah, kamu ulang-ulang, kamu thon-thon lôn peugah. Bék lé tajak peugah haba. Hah? Meuibeuet saleuem hanjeuet sot. Maté aneuk hanjeuet jak. Imé bu mulod hanjeuet pajoh. Oh, hana beulaku huköm fardu kifayah ngon cuak. Hana. Ngon munafék hana beulaku jih, tajak bak-bak jih. Nyoe geukheun barô peujuangan lagée nyang dipeujak lé awak Taliban watée diusé Amerika. Cukup le cit Islam ideh di Afghanistan. Tapi payah iplueng, iplueng Amerika payah awak-awak nyan payah iplueng. Kan Islam cit awak nyan. Luar biasa Islam di Afghanistan. Islam di Aceh, Islam pura-pura andung. Islam ka meujampu-jampu ngon Jawa, pane na jeuet ngui lom. Tapi nyang ka meujampu bék salah antre, bék salah muphom. Lôn peugah prinsip tapi, meunyoe hana prinsip lam peujuangan, barangkasoe mantong ha akan meuhase tanyoe. Maka anco peujuangan Aceh Merdeka sehingga dikhianati oleh ureuëng keupeurcayaan wali. Karena awaknyan hana prinsip lam udeb. Ka jeuet keu cuak. Akhé jih dikhianati kan? Karena jih hana istiqamah. Kon ureuëng-ureuëng nyang beriman, kon ureuëng-ureuëng nyang beriman nyan beudôh jih Islam, tapi gohlom teuntée jih beriman. Maka di dalam iman nyan na lhée boh syarat. Ulôn sabe lôn bi pendidikan keu ureuëng droeneuh, hana lé akheun sidroe-droe, peu keu Teungku Fajri, peu keu barangkasoe mantong, hana piléh pareut. Geutanyoe harôh na prinsip peujuangan. Hana toleransi di dalam prinsip nyan. Na garéh demarkasi peujuangan ikheun. Ha? The struggle of the, peue ikheun? Demarcation. Hana toleransi tanyoe. Wah, na mangat, hana Islam na mangat. Adoe teuh meunyoe dikhianati peujuangan payah takot-takot. Nyan barô béreh. Hanjeuet jih mandum ureuëng jeuet tapeugah soe nyang beujuang. Kalau teuntée jih, kadang uroe nyoe awak PA, KPA kan ipeubloe peujuangan, ipeubloe gamba wali, ipeubloe gamba peujuangan, ipeubloe bendera, 5 thon tiga. Jeuet tapeugah awak nyang beujuang. No way, man. Stick you way. Fuck you, man. Keutale kai peubloe-peubloe peujuangan, 20 thon kai peubloe peujuangan. Baroe meusigam pae na taturi jih. Pala uteuen toh lé udeb. Uroe nyoe kajak bangga-bangga ka watée ka jeuet keu lamiet Jawa haram jadah. Ka mandum ureuëng jeuet tapeucaya uroe nyoe. Kan terbukti. Jadi prinsip perjuangan penting. Kedua, itikeuet geutanyoe. Keulhée peue tra geutanyoe. Pengorbanan dan tanggung jaweueb geutanyoe. Kiban cara tapeugah haba ngon cuak? Kiban cara peugah haba ngon ureuëng hina perjuangan Wali? Wali ka geumeunyeurah, lôn kan lôn peugah kan? Kan hana ureuëng di sinoe kan, hana berhadapan, nyoe berhadapan lôn teunak mai. Kan, nyoe tapeugah meulikot kan, jeuet keu fitnah treuk. Lôn kan kali lôn kan, kan terekam bahasa lôn. Malah ceurapai bulut hana teupeue-teupeue lôn kheun. Jadi poin jih nyang lôn peutrok bak ureuëng droeneuh malam nyoe, tanyoe bék tapeuhabéh watée ngon gara-gara sidroe ureuëng, hana peureulée. Meutingkat Perdana Menteri nyang ka meunyeurah mantong Malik Mahmud hana. You make alone a stupid thing. So small thing, bahasa Inggris. Cleaning peue? Hana mangat dan tetap fuck roh peue kan. Ketika bansa nyan ka dipeubloe darah bansa Aceh, ka diperjualbelikan ikheun bahasa Melayu, ka jeuet keu alat komersial ikheun lam bahasa Inggris. Hanjeuet ngui tujoh keuturonan dan hanjeuet tanom di Aceh. Meunyoe pih ka lheueh tanom teungoh payah tacungke. Nyoe barô geukheun prinsip perjuangan. Kon mudah-mudah tanom ureuëng di Aceh nyan, nyan tanoh aulia. Peue prinsip perjuangan? Itikeuet teuh bunoe beugét. Karena teuh tameusumpah. Hah? Peue nyang terakhir teuh? Rasa tanggung jawab dalam perjuangan nyang rayeuk. Karena teuh tatim jok darah dan nyawöng teuh. Untuk tapeutrok amanah para syuhada nyang ka awai habéh umu. Nyoe penting. Bék mandum ureuëng tanggap bangkai peugah, "Oh, nyoe berjuang, berjuang, berjuang." Kan na file nyan, kan na jejak digital jih mandum. Lôn lagée nyan cit. Mandum ureuëng tanyoe na jejak digital. Peue kheun nyan, nyang teureukam nyan, bahasa tanyoe. Direkod, track and record geutanyoe. Jadi geutanyoe bék teumudah teupancing. Barangkasoe lôn hana lôn peugah keu sidroe ureuëng. Paléng nyang berhadapan ngon ureuëng nyan lôn peugah sabe. Paléng kheun, "Be carefully, my brother. You are my brother in our struggle." Kah saudara lôn di dalam perjuangan nyoe. Tetapi beutôi-beutôi hati-hati uroe nyoe. Karena ka cukup jra ka bansa Aceh nyan. Ilôn hanjeuet bahasa peuingat nyoe. Karena geuyue lé Allah geuyue peuingat di jalan nyang beutôi. Sibarangkasoe ureuëng nyang udeb di muka bumoe nyoe, mandum lam keuadaan rugoe geupeugah lé Allah. Nyan janji Allah. Cuba baca surah Wal Asri innal insana, beugét. Utoh-utoh ureuëng nyang meunang, nyang kon rugoe. Ureuëng nyang saling menasihati di jalan kebenaran dan sabar di jalan Allah. Kan? Baca beugét. "Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bil sabr." Nyang tapeugah nyoe hak geutanyoe. Kebenaran geutanyoe. Sipa-i nyang dicari kebenaran dan dimita-mita di. Tapi jikon kebenaran. Tapi kana ureuëng nyoe teungku hamba nyang ka geusipil itu. Hah? Pakriban cara gadôh nilai akidah jih, nilai Islam, tapi demi dipeupenting kepentingan penjajah di Aceh nyan. Biadab hana. Biadab. Hana ureuëng nyang na jaminan tamong syurga kecuali Nabi. Tapi geutanyoe sabe mencari kebenaran, mencari kebenaran. Nyang tapeugah nyoe kebenaran bansa Aceh, kebenaran Islam di Aceh, kebenaran tanoh indatu di Aceh nyoe. Uroe nyoe le that propaganda nyang teujadi di Aceh nyoe. Barokon meutaturi dan sigam nyan. Gara-gara dipeubloe perjuangan, dipeubloe nan wali, dipeubloe bendera perjuangan, uroe nyoe jih ka kaya raya. Ka angkuh, ka sombong, congkak. Baca surah Al-Baqarah ayat 128, peue bunyi jih? Jangan memaling mukamu dari manusia karena sombong. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membangga-banggakan diri. Tetapi peue nyang dipeulaku lé lamiet-lamiet Jawa uroe nyoe, ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu bupati, kan cukup sombong, angkuh jih kan. Baca surah Al-Baqarah ayat 128, meunyoe salah neutrom lôn. Biadab hana. Dipiep darah bansa tapi Aceh pih meurasa bangga. Nyoe contoh empat bak foto. Jadi poin jih, karena lôn hana lôn peugah nyan spesifik tentang ureuëng, sabab keu level lôn jak peugah-peugah tentang ureuëng lôn. Tapi nyang lôn peugah nyoe pendidikan prinsip perjuangan, akidah perjuangan dan tanggung jawab perjuangan. Meunan ilée tetap seumangat dan istiqamah, geutanyoe wajib mawas diri keu lam bahasa Melayu. Be carefully, my brother. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.